Cha sal diporo Yasrai hatini khungsa cha phalnok ganani hani kutha kuagwi phaimani bai ha phobjagwi thimrakjak khoroktham Tiprasa. Sago dukhu manjak khorokthamno no chachu sakham nogo twlangwi thangkha amchaini lukurok. Khorokthamni bisingo Sosi Mohan Debbarmano Agartala GB sakham nogo refer khlaikha chachu hospitalni sak nainairok. Cha sal phungni simino haste gwnangwi phaijak watwi tei nobar. Watwini bagwi hano romwi cha sal diporo Yasrai hatini khungsa cha phalnok ganani hani kutha kuagwi phaimani bai ha phobjagwi sago dukhu mankha khoroktham Tiprasa. Sago dukhu manjak khorokthamno no chachu sakham nogo twlangwi thangkha amchaini lukurok. Sago dukhu mannairok wngkha Sosi Mohan Debbarma, Bishu Debbarma tei Uttam Debbarma. Patimungno twiwi cha phalnokni bugra Bishu Debbarma saka, cha sal diporo achomsa ganani kutha kuagwi phaimani bai ha phobjagwi sago dukhu mankha khoroktham chakrarok hwnwi. Ni somoyo eko chwng customer khoroktham borok tongwi cha nung tongma cha. Hothat bhabe waisano phaimani kakhlaiwi kutha tai chamalaini waisano amok kunglai tonglaikha. Borok khoksa twi waisano rok bai thangkha. Kebo dukhu mankha? Dukhu mankha, kaisa hospital se tabuk. Watwi rok da wawi tong aphuru? Watwi ebo thakjak. Sabo, sabo hospital sa? O ko Loritani bwsai. Abo hospital o tabuk. Hwnkhe kebo dukhu manliya, mane dukhu. Bo dukhu mankha, ekdom dukhu mankha, oino prai si sokla lai sugo. Oh. Kun mote khe, kun mote khe sokla lai se, phai maya lai ya. Obo lori se. Bo khe tamo dogan tongmani? Cha dogan tongma ta. Oh, oh, oh. Mane koi bosor oro je dogani tong? Ang dogani ma balu khale 30, hoite 35 bosor wng khna le. Ngam bahai khe kuwa kha bo? Kuwa kha, eko ayangni kutha phai kakhle hapai kha ta oro. Oh. Kakhle hapai kha ta. Bo bazar abo? Yasre bazar. Bumung khe? Ani da, Bishnu ta Debbarma ta, Bishnu Debbarma. Hwnkhe nwng khai dukhu manliya kono? Ang khai dukhu manliya, ang khai cha eko ketli swlainai hinwi thang tong kha ta. Ang khai dukhu manliya, borok khoroktham khai dukhu mankha ta. Oton bisi dukhu mankha. Waisa borok khokjak tong thang kaching kahai. Ta koko eko yongla kahai. Chair bai maro sai manliya bo. Aswk tongmani. Nini manwi tamo tamo khoti wngkha? Ani manwi khoti wngkha, tin pas khan khoti wngkha. Hwnkhe aro khapruwa khoti wngkha. Chair table. Hwnkhe chair table thangkha. Bwswk rokni rang mari thangna? 1 lakh rok thane ble hijab khaina thangkhai, kamla dam bisi. Yang bera joto mas lai bai sinai jotono. Bai thangwi thangkha. Tin bo kwrwikha jotono kisi kwpla wngwi thangwi kha. Ang achugwi chair o sui tongo. Hwnkhe chair o sui tongma tongma ani logi ani sui rinai customer kwnwi tongo. Kwnwi tongmani hothat emne ayangni wall je hamya hwnwi chwng saimanya bujikha. Hwnkhe sui tongma ba kok salai tongo, ang suio, borok bono sungwi sungwi suio. Hothat khe birat shobdo wngkha. Shobdo hwnkhe loge loge no ani chair bo buphur baikha, table buphur baikha, ang kunu phano saimanliya. Saimanliya hwnkhe aboni logi no tei kwnwi ang bai je sui rinai borok kasingko patient tongo, borok kwnwi bo waisano ha phobjak tingwi nai kosa kosa wngkha. Tei kaisa bura tongo, bo khe hadul khijak tingwi khaklabo nangwi bini poti bo ekkebare jai ki roi obosta wngwi tongo. Chwngno ta khasi. Hwnkhe nwng khe hao phobjak ting tongkha? Ang hao mane pala kaisa tongo, pala ani saka kwlaikha, hwnkhe kaisa berani betem bujak kath tongo, abo chowi nai ani bokhorogo bari rikha. Obo koita time rogo? Mane time to aswkbo chwng gori naijakliya do. Abo emne time hwnkhe 1:30 ni somoi rogo wngkha. Hwnkhe nwng tak boro boro rogo dukhu manwi? Ani bokhorogo chut wngkha oro. O je khap kwbai suplajak tei wngkha. Hwnkhe o je chini khaklap ogre o chwng ang dukhu mankha. Doctor rogo thangna? Doctor o kisa thang phaikhe borok private babe ano yakar hoka bithi rok hoka phai. Khorokthamni bisingo Sosi Mohan Debbarmani sak belai hamya. Aboni bagwi bono Agartala GB sakhamnogo refer khlaikha Chachu Hospitalni sak nainairok. Rang puisa kwrwini bagwi GB sakhamnogo twlangyawino Sosi Mohan Debbarmano nogo tubui phaikha nokni borokrok. Ang thangkha BLW office o do. Hwnkhe BLW office o ang form rok nakha. Form nabwi thangkha hwnkhe uro aro cha dogano kaisa mohori tongo. Mohori tongkhai bono bo photo photo no fitting khaiwi mane wngkha khilak phainani ta. Khilak phainani ready wng tongkha, hwnkhe ready wng tongmani teisa pherangna kokha, tamo wngkha bo bo kwlaikha, ang ha phobjagwi bo bai talka kubui thangkha bo, talka kwrwi de ha ba tamo wngkha bo. Khe bo aswk dukhu manliya bini khe talka o. Bini khe hao phobjak tini thangkha ta? Hao phobjak tini khe ano char panch jona. Bumung khe phobjak. Aro ani angprang rok kaisa tongo. Bimung tamsing khamo. Ayang bumung tamsing khamo. Bazar ni malik ni, malik Sosen, Sosen. O koi ang tei banchiliya, banchiliya borok char panch jona phaiwi. Ano soko kangkhe ani a photo rok biyang tongma bai khe biyang tongma sai maliya. Hingke thangnai harla thangnai ambulance pen ban phap. Hingke bui korkam korkam bok sawi. Oi kosar gari bai hospital o phaiwi wngkha, hingke naijak nang madam bai. Hingke madam khe jolijak kha, ang ba twi nai ma ba asugwi abo ya. Hingke asugwi bo naikha. Hingke nwng GB thangwi X-ray khaijak hinwi sao. Hingke madam ani to rang puisa ni problem, ang tangbai thanani. Nini o sori bai borok kitam wngko narwkya da? Boti narwkliya da? Narwkya, boti phan tongmani khubani abos tongmani. Hingke kilang rok injection rijak hingke. Mane ani puisa ni twi phano ani chera khe bet lang thangkamo. Ani khe phano ang injection rijak kamo ta. Nini bumung khe? Ani bumung Sosi Mohon. Para khe? Talsundra para. Hingke post office hingke agi sa tongma tab Esrai bazar do. Hingke village khai Tisa Mungroi. Tamo wngmani nini bwsai? Ani bwsai ha phobjakmani, hingke wngo o chanchu o hospital tongmani, hingke GB twlangdi hinmani, twlangmaya rang puisa kwrwi hinwi. Nwng ta lukurokni tamo nai chubachu da san? Saijo nangkhai ba, rikhai ba, teha chaman ta. Nwng bumung tamo, bo parani bumung tamo, bo ponchayat o kwlai? Talchandra Pala, para, hingkai Twisa Mungroi. Sosi Mohon Debbarmani kami Ramchandra Para, rang puisa biyalni bagwi sakham kahamni sepni phataro tabuk dewal phobjagwi sago dukhu mannai Sosi Mohon Debbarma. Yasraini simi Animesh ni kokthum chini khorang.